好，各位同学，大家好，我是理查老师，欢迎大家来到 YouTube 还有 Facebook 啊、欢迎大家来到 YouTube 还有 Facebook 跟老师一起学习中文。哎呀，老师今天好累，好想睡觉，老师眼睛都睁不开了。大家看老师的眼睛都快睡着了哦。这个老师今天有点累哦，不过呢，每天还是要跟着大家一起学习中文，每天都要练习哦。理查老师会陪着大家一起来学习中文。那今天呢，我们要学习 HSK 新 HSK 第5集的词汇哦。那老师今天呢，要这个哎呀，老师今天要干嘛？哎呀，老师今天有点太累了哦。好，老师啊，要努力的把今天的课上完，因为老师今天呢太忙了，刚刚才回来，哎呀，实在有点太累了哦。好，不过没问题的，老师一定可以把课上完的哦。好，那今天的日期是2021年的5月11号，那今天是星期二，明天就是星期三了，对不对啊？好。那老师看看有谁上线了哦。好，第一位同学是 Ola Otadas， 赛琳同学又是第1名哦。赛琳同学很努力学习中文，老师常常看到他在很多中文老师的直播课出现。赛琳你很用功哦，加油！还有 Passion Freak，Hello， 你好。玉珠同学也是常常出现在很多中文老师的直播课里面啊。好，49同学你好，还有我们的 Verlin，Hello Verlin，还有 Nabby 同学，佩佩猪，我们的班长佩佩猪，Class Leader 班长。好 ，Samuel Christian 你好，晚上好，还有我们的 Soso，好，还有 Changyin 同学你好，好，还有我们的Lina 同学你好，还有 Zack 同学，安妮亚 Chiao， 还有这个 Wilson 说晚上理查老师晚上好，对不对啊？晚上好啊，好，再来是 OK， 我们的 Nanfong 同学你好，还有这位同学是脸书的朋友，老师看一下哦，脸书的朋友也很多来听老师的课哦，好。这位脸书的朋友是谁？哦，是满飞。好，满飞同学，还有我们的 Young Rain King 同学啊，这些都是脸书的朋友，欢迎你们。好，再来是谁？丽敏说 Hello，click like。对呀，各位同学，你们有没有帮老师按赞呢？记得帮老师点赞，要支持理查老师哦，支持理查老师，帮老师按赞，按了没有？赶快按一下赞吧哦！各位同学，你们要按赞，你们要订阅老师的频道，你们要推荐你的朋友一起来参加理查老师的中文课哦哦好，还有谁？还有孟科，孟科是来自伦敦的朋友，不过孟科是捷克人哦。还有 Yeri 同学你好，丹旭说老师您好，妈妈今天怎么样？妈妈今天很好，没有问题的，谢谢丹旭。丹旭你自己要保重，丹旭最近好像住院了，对不对？你自己要保重哦。好，Malik 同学你好，Malik，还有谁呢？还有 Sophia 同学很努力在学习中文哦。Sophia 同学，老师常常看到你参加很多中文老师的直播课哦。好，还有谁？还有我们的有一位新同学叫这个 Sari Lee。Hello Sari Lee，来自缅甸的朋友 Mingalaba， 欢迎你哦。好，老师特别欢迎新来的朋友哦。好 s i k o n 同学你好 ，Andre 你好，裴静欢迎裴静哦。好，裴静同学也常常参加很多老师的中文课、直播课哦，很努力的在学习中文。还有我们的 MD 同学你好，还有一位脸书的朋友叫做 Mohammed Bilal， 对不对？Mohammed Bilal 你好，
还有脸书的朋友 Iniro 同学你好哦，老师也很欢迎脸书的朋友哦，欢迎你们。好，裴静说老师我已经点赞了，谢谢裴静。好 Passy 说老师晚上好，今天过得怎么样？老师今天过得很忙，今天很忙碌哦。I'm very busy today because my father is ill. So I took my father to the hospital, and today I have been very busy, seriously. 好，我们的 ED 欢迎 ED 同学哈，ED 同学你好。Live a Duck 同学，父母亲如何？好，老师的妈妈 OK，老师的爸爸今天生病了，所以老师带他去医院哦。好，佳佳来了，佳佳欢迎你，佳佳。还有 Wilson， 好，老师刚刚跟 Wilson say hi 过了哦。好，美美同学你好 ，Laura Chiao， 好 ，Laura 你好。还有 OK，Alice，Hello Alice，GG，Hello。还有我们的 Chandon，Hello，MD 说老师你要注意身体啊。哎呀，对啊，老师最近真的是太忙了啊！你看老师的眼睛都快打不开了，老师都快睡着了。今天老师没有什么睡，有点太累了哦。Hopefully I can finish today's class. I believe I can do it. OK， 好，Mr. Kewa 你好 ，Private 好，来自俄罗斯的朋友。OK，Mr. Kewa， 好，那 OK，各位同学，我们就来上课吧。哦，好，今天要学习的是新 HSK 第5集。好，那我们看一下今天的词汇。好，那么老师看起来英俊的不得了，哇哦 ，Thank you, Sal 同学，谢谢你啊。好，来，今天要学习的是 New HSK Level 5第5集的词汇。我们看一下今天的词汇：比方，比方。OK， 再来是比重，比重，比重。再来是彼此，彼此 ，OK， 彼此，彼此 ，OK， 再来是必，必，再来是必须，必须。今天这5个词汇都比较困难一点，所以我们慢慢来学习。各位同学不用着急哦，我们慢慢学习，我们一个词汇一个词汇慢慢学习哦，每天学5个词汇就好了哦。好，我们先看第一个词汇，叫比方。好，比方，比方是个名词哦，它就是英文的 example or analogy，OK。好，比方是个名词哦，注意哦，它是个 noun， 它是个名词哦。好。这个比方的 example， 老师先念一下。这个比方有点牛头不对马嘴。哎呀，什么叫牛头不对马嘴？各位同学，这是一个 phrase， 这是个算是成语哦，它是个6字成语 ，6 word Chinese idiom。牛头不对马嘴是什么意思？这个成语我们很常用哦。牛头，各位同学，牛的头跟马的嘴巴对不起来，对不对？牛的头跟马的嘴是不一样的东西，所以各位同学，牛头不对马嘴就是不相干哦，不相干的事物。好，所以各位同学，你要把它学起来。牛头不对马嘴就是指不相干的事物哦，不相关的事物哦，牛头不对马嘴。各位同学有听过牛头不对马嘴吗？老师给你一个 example， 比如说老师说 A， 结果同学你们回答 B， 这个就是牛头不对马嘴。老师问的问题跟你讲的答案不一样，你的答案是牛头，老师的题目是马的嘴巴，牛的头怎么可以跟马的嘴巴放在一起呢？所以这个就是牛头不对马嘴，意思就是in like not related, irrelevant, 这个就是牛头不对马嘴哦，牛头不对马嘴。
好，就是指不相关的事物，不相关的事物，然后你要把它放在一起，硬放在一起。好，不相干的事物你硬放在一起，这个就是牛头不对马嘴。老师的问题跟你的答案都不一样，这个就是牛头不对马嘴哦，牛头不对马嘴。好，好，所以我们今天的 example 是这个比方 this analogy，this example 有点，各位同学，有点就是 a little bit。or like somewhat a little bit， 这个比方有点牛头不对马嘴，牛的头跟马的嘴巴是不相干的哦，所以啊，这个我们就会常常说牛头不对马嘴哦。OK， 不相干的 irrelevant，not related。OK， 牛头不对马嘴，不相关的事物，你硬要把它放在一起。Okay, you want to put two irrelevant things together. 这个叫做牛头不对马嘴 ，irrelevant. OK， 好 ，OK， Susanna， 对不对 ？Susanna， 你好哦。好，不对跟不等于一样吗？Posse 不对 means like wrong or incorrect， 不等于 like not equal。所以它的意思不一样哦 ，posse 不等于 means not equal，OK，not equal 哦，牛头不对马嘴。好，那各位同学，哦，安蕊来了，安蕊你好哦，好，牛头不对马嘴，单序的 example 很好，他说的话总是牛头不对马嘴 ，OK， 他说的话跟我想的都不一样，跟我想的是不同的事情，都不相干。哦，不相干的事情哦。好，这里不过是打一个比方。好，各位同学 ，Habib 这一个 example 非常好，打比方，这是一个很重要的 phrase。老师教你们哦，打比方这个 phrase 要怎么用。好，来 ，OK， 我们中文呢有一个 phrase 叫做打个比方说。好。打个比方说，好，我们中文会这样说，打个比方说，它的意思就是 Let me give you an analogy. Let me give you an example. 巴拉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 。打个比方说，理查老师啊，是中文老师里面最聪明、最帅的，你就可以说 Let me give you one example. Let me give you one analogy. Teacher Richard is the most handsome Chinese teacher on earth. You want to give people an example. You want to give people an analogy. Then in Chinese, we say 打个比方说。你也可以说打个比方就可以了。OK， 打个比方哦，打个比方说。所以各位同学 ，if you want to give people an example, if you want to give people an analogy, then you can say this phrase first. 打个比方说，美国是个很强大的国家 ，America is a powerful country。打个比方说，佩佩猪是班上最漂亮的女孩。Like, let me give you one analogy. 佩佩猪 is the most beautiful student in my class. 打个比方说 ，Let me give you one example. Let me give you one analogy. 这个我们中文会先说啊，打个比方说，叭叭叭叭叭 ，OK， that's the way we say it. OK， 打个比方说，哦，打个比方说，好，这个了解了哦。好，有同学问说，比方跟比方说有什么不一样？好，老师等一下说，老师等一下告诉你们哦。比如又是什么意思？好 ，Passy， 老师等一下告诉你。比如等于比方吗？老师等一下告诉你们哦，这个都很重要哦。老师等一下告诉你们。好，我们的 Habib 说，咱们打个比方吧。Let us give you one example。各位同学，打个比方，打 means like hit, but here it means give you or make an analogy. So here
打 doesn't mean hit really. It means give you one example, give, or like make an example, make. Okay, so 打个比方说，打个比方吧。Hey, 这个句子都很棒。咱们 means we. Let us give you one example. 咱们打个比方吧。Then you can give people an example, a sentence, an example. Okay. 好，佩佩猪说：“老师真的吗？老师刚刚说打个比方说吧，佩佩猪是班上最美丽的女孩啊。”佩佩猪说：“啊，really？我真的那么漂亮吗？真的啊，佩佩猪你长得好漂亮的哦。好，那各位同学打个比方说，来，老师给你一个 example。好，老师给你的 example 哦。Hello, Piet, nice to see you. 好，来，打个比方说 ，Let me give you one example. Let me give you one analogy. 打个比方说，他的人生就像是一部电影 ，a real movie. His life is like a real movie. 他的人生就像是一部电影，这么精彩。打个比方说 ，Let me give you one example. Let me give you one analogy. Then you're giving people an example. OK， 打个比方说，打个比方说，他的人生就像是电影。Oh, his life is just like a movie, a real movie, a real novel, a real movie. OK， 好。Susanna 说，打个比方说，德国人很友善。好，这个 Susanna 你可以说很友善 ，like friendly， 友善哦。德国人很友善，很好的句子 ，Susanna。打个比方说 ，Let me give you one example. Which country is the most friendly people on earth? 哦，Let me give you one example. 德国人是最友善的哦，德国人是最友善的。Then you can give people an analogy. You can give people an example. OK， 好，很友善哦，友善叫做 friendly. OK， 友善，德国人很友善 ，and that's true. 哦，打个比方说，德国人很友善 ，very friendly. OK， 友善哦，friendly. 这个比方打得好 ，good。好，各位同学，所以 if you want to say draw an analogy, give people an analogy. In Chinese, we say 打 You use the verb 打 Okay, all the time we use 打打个比方说 Okay, so you have to remember this verb 打打个比方说 Let me give you an analogy. OK， 打个比方说的打哦，好，我们要用打的哦，打个比方说，好 OK， 那各位同学，刚刚有同学问老师说，老师，比方跟比如 ，What's the difference？ 有什么区别呢？老师，比方跟比如有什么区别？哦，那老师告诉你，老师告诉你，比方跟比如是不一样的。好 ，OK，and let me give you some examples。OK， 好，来 ，and you make these mistakes all the time. OK， 你常常犯这种错误哦。好，来 ，common mistakes， 比如 actually is a phrase and it equals 比如说。各位同学，他在新 HSK 第2集我们就学过了，比如就是比如说 ，which means for example。各位同学，比如它不是一个名词哦，比如是一个 phrase， 它的意思就是比如说。In English, it means for example。我很喜欢运动，比如篮球、棒球。比如，你也可以说，比如说，我很喜欢运动，比如说篮球、棒球。Okay, for example, basketball, and baseball, right? 好，所以各位同学，比如跟比方有什么不一样？比如的意思是 for example， 比方是一个 noun，OK？ 比方 means example, not for example.
it means example only. Example or analogy. 比方 means analogy or example only. 比如 means for example. OK， 好，那各位同学，所以你要特别注意了哦。那我们可以说，比如说，你可以说比如，你可以说比如说，那比方怎么办？你可以说比方说 ，and they are the same. They all mean for example. 听不懂？听得懂？听得懂吗？好，老师跟你讲哦，这个啊，比如说可以等于比方说，来记起来哦。比如等于比如说等于比方说等于比方说 ，and they all mean for example。我很喜欢运动，比如篮球、棒球。我很喜欢运动，比如说篮球、棒球。我很喜欢运动，比方说篮球、棒球。OK，so 比如说，比方说 ，they are phrase and they all mean for example. OK， 听得懂吗 ？Understand？ 听得懂吗？老师觉得你们听不懂，所以老师要给你们 tests， 老师要给你们测验。来，老师要给你们测验了哦，来看看你们懂不懂。那你们要注意哦，比如不可以当做一个 noun，OK？ 比如不可以当做一个 noun，OK？ 比如是个 phrase，for example 的意思哦。好，好，来测验一 ，test number one。Are you ready？ 好，来，各位同学，来，请问你们这一题要选比如还是比方 ？For question number one, you need to choose 比如 or 比方。我打个要是我是有钱人的话，我一定会捐钱给理查老师。哎呀，我打个比方，我打个比方，或我打个比如 ，OK？Which one？ 我打个比如 or 我打个比方 ，Which one is correct？ 我打个要是我是有钱人 ，If I were a rich man， 我一定会 I would like to donate a lot of money to Teacher Richard。我一定会捐钱给理查老师的。好，我们要用什么呀？佩佩猪说比方 ，Passion Freak 比方 ，Verling 比方，Muscan 比方，大家都选比方。那可不可以选比如？为什么不可以选比如？谁可以告诉老师 ？Why we cannot choose 比如？为什么不能选比如？为什么不能说打个比如？好，老师告诉你，因为比如不可以当名词，比如 is not a noun， 比方 is a noun，OK？ 打个比方，打个比如 ，absolutely not。比如 is a phrase，OK？ 对，没有错，你答对了，这位同学很棒。他说，因为比如不是名词，我们要说打个比方。哦，打个比方 ，OK， 了解了哦。好，所以我们这一题的答案是打个比方，不可以说打个比如哦，不可以说打个比如哦。好，好，为什么不懂？我还是不懂。哎呀，还有同学不懂。好 ，Wilson 没有关系，还不懂的同学，我们可以做 test number two。Test number two, then you're better understand their difference. 好，第二题哦，第二题，老师给你 test number two, then you can understand it better. OK？ 好，而且我们会说打个比方，绝对不会说打个比如哦。好 ，test number two， 比如 or 比方。我会说
很多种语言。I can speak many kinds of languages. I can speak many kinds of languages. 我会说很多种语言。说德语和韩语。德语 means German language. 韩语 means Korean language. German and Korean. 各位同学，这一题我们要选比如还是比方 ？Which one is correct? We should say 比如说 or 比方说。哎，有同学捐款给老师了 ？Really？ 有人捐钱给老师了。哎呀，真的有人捐钱给老师了。哦，这个 Paul Nolan Nolan， 哦，谢谢你，这个 Paul 同学哦，谢谢你的努力工作，每天给我们上特别棒的课，希望你的妈妈会尽快早日康复，非常感谢您，您的中文课帮了我很多忙，辛苦您了。然后多保重，而且在照顾妈妈的时候，别忘了好好照顾自己。Oh, thank you, Paul. You donate a lot of money to me. Thank you very much. 好，老师要特别谢谢 Paul 同学。哇，谢谢你。这个啊，老师今天真的有点累哦，头脑都不太清楚了。Paul, thank you again for everything. 好，好 ，Paul, thank you. 你已经给我很多免费的课程。Thank you, Paul. 好，诶，刚刚那一题啊，老师再把它写出来哦。刚刚的测验是我会说很多种语言。I can speak many kinds of languages. 比方说 or 比如说德语和韩语。好，哦，有人说比如。比方和比如哦，有同学给老师两个答案呢。如果有两个答案的话，你应该要告诉我两个答案都可以，对不对？你觉得两个答案都可以吗？各位同学，如果你觉得两个答案都可以的话，你要告诉老师两者皆可，对不对？两者皆可 ，both are correct. If you think both are correct, you can say 两者皆可，对不对？哦，两者皆可。好，哎，玉珠也是比如啊 ，Pussy 也是比如啊。比如说，好 ，Laura 说，比如说，哦，ED 来了，ED 说啊，老师，比方跟比如都可以。What do you think？你们觉得呢？What do you think？你们觉得比方跟比如都可以吗？哦 n a k o p i 说都可以耶。哦 n a k o p i 也说都可以哦。孟科说比如，Gigi 也说比如。我们有个 Eddie Ura 同学说也说都可以，老师。好，吴美金你好。好 ，Paul 同学 ，Thank you again。OK，两者皆可。好 l i v a Duck 说两者皆可。Susanna 说 Both are correct。各位同学，老师告诉你啊，比方说可以等于比如说。比方说，哎，艾琳来了，艾琳好久不见了，艾琳同学。比方说可以等于比如说，所以各位同学，我们这一题有两个答案。我会说很多种语言，比如说 good，比方说 good，都对，都可以。所以各位同学 ，when you are talking about for example, you can use 比如，比如说，比方说 either way is okay. Okay, we have three ways to say for example. 比如，比如说，比方说 they are all correct. 好，了解了。这一题的答案是，比如说也可以，比方说也可以哦。你还可以用比如就可以了哦。了解吗 ？Understand？两者皆可。Sophia, you're right. 两者皆可。Hello, Gaming Desktop， 你好。好的，那老师觉得要再给你一题，第三题来了。哦，Number 3，第三题。好，诶，佩佩猪说，我也可以说例如吗？好，佩佩猪，老师等一下告诉你们怎么用哦。还没有，Not yet。好，来，比如 or 比方，which one is correct？哪一个是对的？这
不过是个比如，这不过是个比方，请别在意。各位同学，请别在意 means please don't mind. Okay, never mind. Please don't mind. 这不过是个请别在意 please don't mind. 这不过是个要选哪一个？比如还是比方？好，立新说比方，佩佩猪说比方，向才说比方 ，Samuel 比方 ，Malik 比方 ，Passion Free 都是比方。为什么？谁可以告诉老师为什么你们选比方，你们不选比如 ？Why？ 这不过是个 ，right？ 一个 means a noun, right? You need to use a noun, right? 比如 is not a noun. 比方 is a noun, so the only answer is 比方。我们答案就是比方，没有错，因为比方是个名词，比如不是名词，你不可以说这不过是个比如 ，it's wrong. You have to say 这不过是个比方。OK， 好，你们都答对了，表示你们懂了。好 ，Gaming Desktop 我们要选比方哦，不是比如哦。好。好的，没有错。玉珠说，因为比方是个名词。ED 也说，因为比方是个名词。OK，you're right， 没有错。啊，怎么变北方了？北方 means the north side。OK，north。好 ，Alice， 你答对了，你只不过打错字而已哦，应该是比方。好，在意 means you mind, you care for something. OK。You care about something. 在意 means you mind, you care about. OK. 好 ，OK， 了解了哦。好，来，刚刚这个佩佩猪同学问了老师一个问题，老师，例如怎么办呢？那老师特别教你们一个叫举例用语啊，我们中文叫举例用语啊，中文叫举例用语。OK，wait a minute， 举例用语啊。老师给你一些举例用语，其实老师以前教过你们了啊。来，老师以前教过你们很多种举例用语，like phrases for giving examples, phrases or usages for giving examples. And what are they? 这些举例用语是什么呢？老师教你有哪些举例的用语。We have casual ways to say, to give examples. We also have formal ways to give examples. Okay, so let me give you casual way first. Casual way. 好，来，举例用语的 casual way is like this. 好 ，casual way. 好，各位同学 ，casual way 就是你可以说，比如说，你可以说，比如，你可以说，好比说，好比说 ，that's the new one, OK？ 好比也可以，好比说。You can also use this 比方说。So we have a lot of ways to say, for example. 好，我很喜欢运动，好比说篮球、棒球。我很喜欢运动，比如说篮球、棒球。So you can use any of them, and they all mean for example. They all mean for example. Laura 问老师说，打个比方，Laura 打个比方的意思是 like you want to give people an example. Actually, you can think about that they have the same meaning. It's like for example, OK？ 好 ，Laura 老师给你一个句子好了。我很喜欢运动，打个比方说，我很喜欢篮球跟棒球哦。不过这个 Laura 打个比方说比较会加个 sentence，OK？All the time when you say 打个比方说 then we will use a sentence or use an analogy, OK？ 打个比方说，通常你会叙述一件事情 ，you state something, you will give people a statement after 打个比方说
you give people a statement usually or a sentence, a full sentence. When you use 打个比方说 all the time you will give people a full sentence, a full statement usually. OK， 好，那各位同学，我们的 casual 的用法就是这一些，比如说，好比说，比方说 ，OK， 好，那我们如果用 formal 的用法，比较正式的有哪些？老师告诉你，刚刚佩佩猪说的，举例、譬如，这些都是比较正式的、比较书面语的用法啊，比较书面语的。好，来 ，OK，for example。A formal way to say, for example, in Chinese, we say 例如 for example, 例如 but it's a formal way, okay? 例如 oftentimes we say 书面语 like when you write essays, you will say 例如 When you write an essay, you will say, you write 例如 We don't say 例如 in daily talk usually, but in written form, we say that very usually. We use it very usually. 例如 formal way. 譬如 it means for example also. Okay, 譬如举例来说 for example also for example. But these are formal ways to say for example. 了解了吗？这些是比较正式的方法去说 for example. 例如譬如举例来说 Okay, understand? So we have some casual ways to say for example, and they are 比如比方说好比说 And here we have some formal ways to say for example in Chinese, and they are 例如佩佩猪刚刚说的就是正式的用法例如譬如举例来说 There are formal ways to say for example in Chinese. Okay, understand? 我很喜欢运动，例如篮球、棒球。我很喜欢运动，譬如篮球、棒球。我很喜欢运动，举例来说，篮球、棒球。They all mean for example. OK， 了解了吗？好，好难哦，中文怎么这么难呢？Okay, we learn it slowly and gradually. Okay, don't worry. 好，那各位同学，我们再往下看第27个词汇哦，第27个词汇啊，27个词汇叫比重，比重，比重的意思就是比例，意思差不多哦。比重的意思就是比例，好，它是个名词 ，proportion。ratio, OK, proportion, ratio, 比重 OK, 老师念一下例句。你需要平衡 balance, 平衡工作和睡眠的比重。好，你需要 means need to, 平衡叫 balance. 好，工作 work 和睡眠 sleep 的比重，比重就是 proportion 比重就是比例，你需要平衡工作和睡眠的比重，比例也可以比例的意思好，比重跟比例的意思差不多好的，那各位同学，其实我们比较常说比例 ，OK。老师告诉你in daily life we use 比例 more often. Okay, we use 比例 more often. 好，sorry. 来，比例 means proportion also. And in daily life we often use 比例we use 比例 more often. 我们更常使用比例这个词汇比较常使用的是比例这个词汇。比重这个词汇平常很少用，什么时候会用比重这个词汇呢？老师告诉你比重的词汇比较常是物理 physics or mathematics. Then we use 比重
物理学或数学比较常用的术语，平常很少用比重哦，平常不太常用哦，不常用比重，我们会用比例。Okay, we use 比例 more often. Okay, 比重 is like a very specialized term. Okay, in Chinese. 好，这个菜盐的比重很多。菜盐是什么？老师看不太懂哎。菜盐呢、I don't understand 菜盐。菜盐哦，你的考试会占期末成绩80%的比重，很好，这个句子很棒哦。会占 like make up 80%， 80% 的比例也可以，比重跟比例都可以哦。好，这个句子的意思是劳逸结合差不多吗？劳逸结合，劳逸结合的意思呀，有一点这个意思啦，就是你也要工作，但是你也要睡眠，你不可以一直都睡觉，你也不可以一直都工作，所以你需要平衡。You have to balance the both sides. You need to meet both sides. OK， 你需要平衡。You need to balance. OK， 你不可以常常睡觉，你也不可以总是工作，你要平衡，你要一半工作，一半睡觉的意思哦。菜中盐盐巴 ，OK 盐 OK， 不会这样说诶 ，Muskin 我们不会这样说哦。你可以说这个菜里的盐加的很多，这个菜里面的盐巴加的很多哦，这个菜里的盐巴加的很多哦。好，那这个就是我们的比重哦，比重。好，老师再给你一个 example 好了。Okay, I'll give you one more example to make you better understand how to use 比重。Okay， 好，有没有尼泊尔的朋友呢？农业 agriculture， 农业就是agriculture， 农业在尼泊尔的经济中占有很大的比重哦。农业 agriculture farming，OK，在尼泊尔的经济中，经济是 economy，Nepal's economy， 占有 means make up， 占有很大的 large proportion， 很大的比重 a large proportion 哦。好，尼泊尔的朋友叫杰宇吗？你是来自尼泊尔吗？哦，欢迎你，杰宇同学哦，来自尼泊尔。尼泊尔的朋友，尼泊尔的同学，农业是不是占尼泊尔的经济有很大的比重呢？A large proportion, OK, in Nepal's economy. 好，那各位同学，这个就是比重哦。老师最后给你一个 phrase, OK? I'll give you the phrase. 占有很大的比重。好，欢迎你哦，于杰 ，sorry again， 于杰 sorry again。好，来 ，A 在 B 中占有很大的比重哦 ，A 在 B 中占有很大的比重哦，或者是这个，好，各位同学，你可以说这个你可以说女性在全国人口中占有很大的比重。女性like females， 在全国人口中 like a national population， 占有 make up， 占有 means make up a large proportion。OK， like ladies or females make up a large proportion in national population。这个很难造句，对不对哦？不过这个占有很大或很小的比重，这是我们会说的用法哦。哦，Sunny 同学有捐款给老师啊，Sunny thanks 捐了，哇，Sunny 这个是什么币啊？What's the currency？ 这个是什么币啊？哦，谢谢 Sunny 同学，而且 Sunny 同学还捐了2次。You donate me 2 times? Really？ 哇 ，Sunny 同学捐了2次哎，哦，捐了2次。Thank you very much for this。好，谢谢你哦。哇，你捐了好多钱呢，老师不晓得这是什么币耶哦，卢比，卢比
卢比是印度的币值吗？印度的，对不对 ？India。Oh, thank you，谢谢你 ，Sunny 同学 ，Sunny thanks，thank you very much。这个是卢比啊，卢比应该是印度的币值，对不对啊？印度的币值啊。好，谢谢你哦，谢谢你 ，Sunny，thank you very much。好谢谢你 ，Sunny，嘿，thank you for this，thank you very much。好，来，城市人口增长城市人口增长中比重最大的将是贫困人口。OK， 好，尼泊尔也是好 ，OK， 好，这个词各位同学其实我们不太常用了我们比较常说比例。OK， 我们比较常用比例你得比重你的历练。Laura， 你可以说增加，你得增加 ，like increase or like add up， 你得增加你的历练。OK，like you should increase your experience。OK，增加你的历练。我们中文会说增加 ，like to increase。OK，今天的词汇都比较难今天的词汇真的都比较难increase， 你得增加你的历练你得增加你的历练。日本的 ikigai 的意思是活下去，平衡生活。Really? Very interesting. 好，那各位同学，我们再往下看下一个词汇。今天的词汇都有点难好，我们慢慢来，没有问题。来，第28个词汇，彼此，彼此 ，each other。Sorry， 老师忘了改了，这个是 each other，each other。each other， 彼此就等于互相。各位同学，彼此的意思就是互相的意思。不过他们还是不一样，还是有一点不同老师等一下再说。彼此这个要念互相，互相好，大部分的 OK。一样吗？好，这个于杰同学有一点点不一样，老师等一下告诉你，彼此跟互相哪里不一样 ？I'll tell you later. OK， 老师先念一下 example， 他们彼此讨厌，他们彼此讨厌他们彼此讨厌，并且常常争吵，并且 means like and，OK， 常常 usually often。争吵 argue and fight， they fight and argue often。 好，并且常常争吵，他们彼此讨厌 they hate each other， 彼此叫 each other， they hate each other， 并且 and 常常争吵 often fight and argue。 OK， 常常争吵常常争吵。好，看不太清楚那老师是不是应该把字放大一点？好 ，OK。好，那各位同学，常常 means often，OK，often 常常争吵。好，那老师告诉你我们到底要把这个彼此放在句子的哪里呢 ？Where should we put 彼此 in a sentence? Where should we put 彼此？In a sentence, let me tell you. 好，彼此。好，来，各位同学 ，how to put 彼此 in a sentence? Oftentimes we put 彼此 after the subject， 放在主语后面，OK， 或者是放在动词 verb 的前面。We put 彼此 after subject or before the verb。Okay, so that's the place we put 彼此。Okay, that's the place. Okay, subject plus 彼此 plus a verb。这是它的 position， 它的位置它的位置。好，那各位同学 ，and then OK， 好，我们看一下你们的 example。好 ，Aaron 说我们互相帮助，可以。你也可以说我们彼此帮助，彼此就等于互相 ，OK？ 我们互相帮助就可以等于我们彼此帮助。
好，我们彼此帮助可以啊。那个 Melina，你也可以说我们互相帮助也可以啊，我们互相帮助也可以啊。夫妻之间应该彼此相爱，很好，这个句子是对的啊，彼此相爱。在性格上，佳佳的句子，在性格上我们彼此吸引，很好，在性格上我们彼此吸引。哦，汉字有点模糊，好，这个老师知道了，老师下次要把字放大一点啊。好，我们互相学习，我们彼此学习也可以哦。Alice 这个句子是对的，我们彼此学习也可以。我们邻居彼此嫉妒啊？为什么会彼此嫉妒呢？不过你的句子是对的，我们邻居彼此嫉妒。玉珠问老师说，可不可以介绍捐款的方式？玉珠，你可以成为老师的 member， 老师的会员，你也可以买这个 super sticker， 买老师的超级贴图啊、应该是用那个 Google Pay，you have to use Google Pay，OK，好，他们彼此很默契，可以啊，like they buddy，they are buddy to each other 。I don't know how to say that in English. They are buddy，默契就是 buddy，这是我们台湾的用法了啊，台湾的用法。我们彼此运动啊，we don't say that， 我们彼此运动 ，very weird。我们彼此运动，我们不会这样说，Mr. Kewa，we don't say that， 我们彼此运动，我们一起好不好啊，Mr. Kewa，we take exercise together， 一起哦，会好一点。我们一起运动 ，we take exercise together， 一起会好一点。他们彼此相爱 ，OK，Melina，you should say 他们彼此相爱 ，OK，they love each other。他们彼此相爱 ，OK， 相爱哦，他们彼此相爱，他们彼此相爱 ，they love each other。我们爱彼此可以，好，我们爱彼此可以，他们彼此误会，not really. We say 他们误会了彼此，他们误会了彼此。好，各位同学 ，Verlin 同学告诉我们一个很重要的地方。What's the difference? There is one difference between 彼此 and 互相。Let me tell you, it's very important. 很重要哦。彼此跟互相还是有不一样的地方。Okay, they are not really exactly the same. They are not really exactly the same. They have one difference. And let me tell you, what's the major difference between 彼此 and 互相 and pay attention. Pay attention. 好，来，老师告诉你它的不同的地方在哪里。彼此 can be a noun, but 互相 cannot. This is the only difference between them, OK? 来，这个彼此 can be a noun, 彼此 can be a noun, but 互相 can't. 互相 can't be used as a noun. And let me give you one example. 打个比方说。Let me give you one example. 打个比方说，他们有什么不同呢？老师打个比方说 ，Let me give you one analogy. Let me give you one example. 让老师打个比方说哦，老师打个比方说，好来，好 ，OK, pay attention. If they are adverbs, 彼此 and 互相 can used as an adverb. If they are adverbs, 如果它们是副词的时候 they are the same. If they are adverbs, they have the same meaning. 如果它们是副词的时候，它的意思是一样的。我们彼此需要 we need each other. 你也可以说我们互相需要。Also, 互相 here is an adverb. 彼此 here is an adverb. So they have the same meaning. They have the same meaning, okay? As an adverb, okay?
But as a noun, they are not the same because 互相 is not a noun. 彼此 can be a noun. Let me give you one example. 我们需要彼此。来，我们需要彼此。This is correct because 彼此 can be a noun. We need each other. Here, each other is a noun. Okay, 我们中文说宾语啊 object. Here, 彼此 is a 宾语 is an object. Is an object. 我们需要彼此。Here, 彼此 is a noun. And it is correct. Okay, so 彼此 can be an adverb, can be a noun. 彼此 have two usages. But 互相 cannot be a noun. So you cannot say 我们需要互相，这是错的。你可以说我们需要彼此，你不可以说我们需要互相，因为互相不能够当名词哦。互相不能够当名词哦，听得懂吗 ？Can you get me？ 可以了解老师的意思吗？哦，可以了解老师的意思吗？好 ，Muskin 说，互相的意思是 mutually， 彼此是 each other。But actually they have the same usage as an adverb。好，那老师觉得你们有一点不懂。I think you don't really get me. So let's have some tests. 我们来考试吧。一定要考试你们才会懂哦。所以各位同学 ，Question number one. Question number one. Pay attention. 来，请问要用互相还是要用彼此 ？Which one is correct? 好朋友应该帮助。好朋友应该帮助。请问你，我们的答案是互相还是彼此 ？Maybe 两者皆可。If you think both are correct, you should tell me 两者皆可。互相、彼此还是两者皆可呢？你们觉得哪一个答案才是对的？互相、彼此还是两者皆可 ？Which one is correct？ 还是都可以呢？互相、彼此还是都可以呢？好，这个 Adiara 说两者皆可 ，Samuel 说两者皆可。好 ，Nunu 说两者皆可。于杰说互相跟彼此都对，互相跟彼此都对。好，向才也是两者皆可 ，Alice 也是 ，Yeri 也是 ，Muskin 也是两者皆可。哎，你们好像懂了哦。It seems that you understand, right? 两者皆可，因为就是我们的安妮亚同学说的，因为都是副词。使用副词的时候，彼此跟互相都可以用哦，都可以用。我们有两个答案，好，你们都答对了，两者皆可。好朋友应该互相帮助，好朋友应该彼此帮助。Both are correct. Okay, very good. 来，我们老师再给你一个 example. Question number 2. Be ready, okay? Question number 2. 第二题来咯。第二题，来，互相还是彼此 ？And maybe both are correct. 他们亲吻 ，kiss 亲吻，他们亲吻互相 ，or 他们亲吻彼此，两者皆可，还是互相，还是彼此 ？Which one is correct？ 听得懂吗？你要说他们亲吻彼此，还是他们亲吻互相，还是都可以？好，安妮亚说老师要选彼此 ，Mr. Kayla 说要选彼此 ，Sicom Malik 都说要选彼此 ，Libda 也要说彼此。哎，这个是谁啊？是密欣荣同学吗？
密兴荣说，我觉得是互相诶。密兴荣同学，你刚刚才来，对不对？You just come to my class, right? OK，我们要用亲吻彼此还是互相 ？Which one？ 哎，他们亲吻彼此才是对的，彼此互相不对，互相不对。为什么？各位同学，为什么？为什么我们要用彼此？谁可以告诉老师原因 ？Who can tell me the reason why？ 为什么要只能用彼此？只能够用彼此？哦，这个 Patient Free 说，因为彼此是名词。好 ，Patient Free 答对了，是名词，不是名字，是名词。各位同学，他们亲吻彼此，你也可以说他们彼此亲吻，你也可以说他们互相亲吻。你不可以说他们亲吻互相，因为互相不是宾语，互相不可以当宾语哦。答对了，你们都答对了，太棒了，你们懂了哦，你们已经懂了哦。好，来最后一题 ，the last test， 最后一题，来，互相还是彼此？大家照顾，大家 means everyone， 照顾 means take care of， 大家互相帮助，还是大家彼此帮助 ？Which one is correct？ 可以啊，可以说他们互相亲吻。于杰可以，他们互相亲吻。This is correct。好，努努说老师这一题都可以。好，丹旭说互相，赛琳说都可以，伊蒂也说两者皆可，孟科说都可以，昌印也说都可以 ，Aaron 说互相，两者皆可 ，Susanna。佩佩祝两者皆可，美金说都可以，好，美金也说都可以，那当然都可以，因为这里当做 adverb 副词的时候，彼此等于 equals 互相 ，OK， 彼此等于互相，来，大家彼此照顾 ，Let's take care of each other， 大家互相照顾 ，Let's take care of each other， 彼此跟互相都对，好，懂了。你们懂了，老师知道你们懂了哦。好 ，very good， 好，终于听懂了啊，老师好开心哦，你们都听懂了哦。好，那各位同学，这个我们再往下看哦，我们再看第29个词汇 ，be。好，这个词老师觉得没有什么好说的了哦。be 这个词基本上我们会用这个 term， 我们会用词汇表达。我们很少用 be， 我们都会用词汇，必须或者是必要，或者是必然。be 这个词比较不会单独用，知道就好了。be 的意思是像 must or definitely。OK，be 这个词你们知道就好了，我们很少单独使用。We seldom use be。alone. We rarely use be alone. Oftentimes, it's a term here. 必须 must or 必要 necessary. OK， 所以 be 这个词你们知道就好了哦。be 这个词你们知道就好了。好，必须 must， 我必须离开了。I must leave. I must leave. I have to go. 我必须离开了。好，必要对他来说，学习中文是 necessary。必要的哦，对他来说，学习中文是必要的啊 ，necessary 啊 ，necessary。我必须离开了 ，I have to go. I must leave. 必要 necessary。对他来说 ，to her， 学习中文是必要的。Learning Chinese is necessary. It's necessary to learn Chinese. 好，得没有错哦，必须就是得的意思。于杰。They're the same， 得就是必须的意思 ，OK， 他们的意思是一样的啊。我们必学中文 ，We don't say that， 我们必须学中文啊。49，我们不会说我们必学中文，我们说我们必须学中文哦，必须学中文。对我来说，自己工作、自己赚钱是必要的，可以，这个句子可以哦。
每个人都必须尊重别人。49这个句子很好，我得离开了。好，可以，于姐，你可以说我得离开，但是你要加个了。我得离开了 ，I must leave. I have to go. 我得离开了啊，我得离开了。好，那我们再看30个词汇，第30个词汇啊，叫做必须，必须 essential or to need。好，必须的这个必须是形容词或动词都可以哦，必须 essential or to need。Example，出国旅游时，护照 passport 护照和钱 money 钱是必须的。出国 means travel or go abroad。出国旅游时，旅游 means take a trip。出国旅游 means travel abroad。出国旅游 travel abroad。时就是 when，OK？当叭叭叭时，时就是 when。When you travel abroad，出国旅游时，护照 passport 和钱 money 是必须的 necessary or essential 是必须的。好，为什么要加上了？了基本上有很多意思哦。我得离开了。了 actually have a meaning to urge people。了有个意思就是你要人们做一些事情，你要别人做一些事情啊。了有很多意思。这个 Adam，我们常常说你得叭叭叭叭了哦，得常常跟了一起用 ，and it's like an order, a tone of order. You order someone to do something. You have to do something. 得叭叭叭叭了，这是我们常常用的一个语法哦。好，必须。Melina 说，Mr. Kwa 问老师说，请告诉我发音必须跟必须一样，这两个词的发音都是一样的，必须。必须这两个词的发音是一样的 ，they have the same pronunciation. They have the same pronunciation 啊。好，你必须要完成这个任务，可以，这个 willing 这个句子可以啊。你要去中国的话，我觉得会说一点点汉语是必须的，很好的句子啊。好，可以，没问题。好，好，千万，千万不是这样用的。于杰千万不可以用在这里啊！千万以后老师再说好了啊！千万不是用在这里的啊！好，耐心结合勤奋是成功所必须的，很好的句子。Steven 的句子很好。我千万离开了 ，No, that's not the way we use 千万。千万不是这样用的。老师下一次再教千万啊！基本上千万跟必须的意思完全不一样哦，完全不一样。好，来，各位同学。Something you have to know is the difference between two 必须 OK Let me tell you 好必须有两种必须有两种哦好各位同学来好来我们有两种必须它的发音是一样的 They have the same pronunciation but the meanings are different. The first 必须 here, 必须, you see the words are different, right? 必须 means must, and you need to use a verb after it. 当你用这个必须的时候，它的意思是 must, it means must, and you have to use a verb after it. Okay, this 必须 is very important. This 必须 is not this 必须 You can see the word are different, right? 这个必须跟这个必须是不一样的哦。这个必须 means must is an adverb. 这边的必须是 you must. You have to do something, and you have to use a verb after this 必须. Okay? And how about this 必须? This 必须 is an adjective or a verb.
And oftentimes we say 所必须的 ，OK， 所必须的 ，OK。And this 必须 means you need to have something is essential, something is important, something you need to have in your daily life, something you need to have in certain occasion. Okay, this 必须 means you need to have something in daily life. You need to have something on certain occasion, and this is 必须. So they're different. Okay, once again, I say that again. This 必须 means you must, you have to. This is your obligation. Okay, this is your duty. This is something you have to, you must do. You have to do this 必须. Okay, and this 必须 means you need to have something. You need to have, okay, something in your daily life, or you need to have something on certain occasion. Okay, 好，那hello Daniel 同学你好 ，Hello Daniel, nice to see you here. OK， Daniel 是老师的好朋友哦 ，very good, thank you Daniel. 好 ，understand. We have two 必须 here. Once again, let's have some tests. 我们考试吧，这样你们就知道了。OK。哎呀，今天的词汇都好难，对不对？来，我们考试吧。这一题要用哪一个必须呢？各位同学 ，Which 必须 is correct? Wait a minute. 好，我们有两个必须啊，很难呢，太困难了。来 ，How about this quiz? 必须 or 必须，空气和水是生命的元素。好，空气和水是生命的元素。请问要选第一个必须还是选第二个必须？它们的 pronunciation 是一样的，发音是一样的 ，but they have different meanings。空气和水是生命的元素。好 ，Alice 选的是第二个必须 ，Malik、Mr. Kewa 都选第二个必须，立新也选第二个必须，你们都答对了。第二个必须 means you need to have some elements, you need to have something in your life or in certain occasion. So here we need to use the second 必须 okay? Not the first 必须 you need the second 必须。空气和水是生命必须的元素。好，你们要用的是第二个必须，必须的元素哦，必须的元素。好，我们答案是必须的元素。OK, something you need to have at uncertain occasion. 生命要维持的元素，你要有空气，你要有水。Something you need to have to form a life, right? Something you need to have to form a life. 必须的元素。我们答案是必须的元素。Yeah, that's right. 必需品啊，必需品，必需品。OK, very good. 好，单序的这个很重要啊，必需品。好，第二题很重要哦，第二题。来 ，Number 2， 第二题。如果你想支持理查老师，你必须点赞。这个 Sicon 你说点赞就可以了，你必须点赞哦，你必须帮理查老师的视频点赞哦，你必须帮理查老师的视频点赞。不过 Sicon 你的须写错了，你的必须应该是这个必须。Sicon 你的必须写错了，你的必须应该是这个必须。哦 ，Sicon 你的必须要这个必须才对。Sicon 你的必须是，各位同学 ，Sicon 的必须要哪一个必须才对 ？Sicon 的必须要用哪一个必须才对 ？Sicon 的必须一定要用赛琳的这个必须才对哦，要用 Nakopi 的这个必须才对哦，所以这个 Sicon 你的必须写错了，你的须要用大家说的这个须哦，要用这个须才对哦。好，来第二题，
我们准时上班。我们准时上班。请问答案选什么？我们的答案要选什么？ Which one is correct？ 哪一个答案是对的？好难啊，老师，到底是这个必须还是那个必须啊？怎么这么难呢？要选哪一个？第一个。好，然后 Verlin 也是选第一个，美金也是第一个 ，Laura 也是第一个。为什么？各位同学，请问你们 ，Let me ask you，这个第一个必须是什么意思 ？In English， 第一个必须是什么意思 ？In English，What is its meaning？ 第一个必须是什么意思？你们知道吗？第一个必须就是英文的 have to，must。We must go to work on time. But the second 必须 means you need to have. You need to have, and it is a verb. You need to have. The first 必须 is an adverb. The second 必须 is a verb. So they are quite different. 为什么第二个不对？因为第二个叫做 you need to have. It's a verb. It's not an adverb. ED 老师告诉你哦，我们如果看到后面有一个 verb， 你就要用这个必须。ED 老师告诉你，就是这个语法，就是这个语法。你用必须的时候，后面要加上一个 verb。You need to use another verb here. OK，ED，我们选这个必须的时候，后面就要加上一个 verb。后面要加上一个 verb。OK， 要加上一个 verb。好，明白了哦。所以看这里，我们有一个 verb， 对不对？准时上班嘛，我们上班是个 verb， 准时是 on time adverb， 不过上班是个动词啊，所以我们要用必须，第一个必须第一个必须。必须和必须的发音一样吗？是的，佩佩猪，两个词汇的发音是一样的必须跟必须的发音是一样的。好，来，老师看一下最后一题 ，the last one， 最后一题。好，最后一题这题答对了，我们就下课了。这题答对了，我们就下课了好，来，英环你捐款啦！哇 ，Thank you， 英环同学，哇，英环今天好多人捐款给老师，老师好开心啊！好，谢谢英环同学 ，Thank you very much， 英环同学。And this is the last quiz for you。最后一题，请问 first 必须 or second 必须？理查老师每天花3小时准备课程。理查老师每天必须哪一个必须？是第一个必须还是第二个必须？理查老师好辛苦哦，每天必须花3小时准备课程。课程叫做 like teaching lessons, teaching materials. 准备 means prepare. 花，这里的花不是 flower， 这里的花是 spend. It's a verb. 这里的花是花费 It is a verb, OK? 花费 spend. 准备 means prepare. 课程 teaching materials. 请问各位同学要选第一个必须还是第二个必须？I'm 100% that is 必须 the second one 对不对？I'm so sorry, you're wrong， 你是错的。好，立新选的是第一个必须，美金也是第一个 ，Alice 也是第一个 ，Laura 是第二个。Laura 你错了。佩佩猪是第一个必须 ，Freak 也是Passion Freak 第一个。好，是第一个还是第二个？都可以，没有都可以的。不是都可以 ，maybe 都可以。哇，你们还是搞不清楚，对不对？理查老师 have to, right？ 理查老师 must， 对不对？理查老师 have to spend 3 hours。理查老师 has to， 理查老师 must spend 3 hours。那我们要选哪一个必须才是 must 的意思？不是两者皆可 ，no， 不是两者皆可。
Let me give you one clue, okay? This keyword is 花费 spend. Okay, 花 okay, 花费 So that means I need to, I have to. 各位同学，我们答案只有第一个必须，为什么？来 Let me give you the grammar point again. This is very important. Because 花 is a verb. 花 is a verb. Okay? 花费 花 spend is a verb. So the only answer is 花必须 the first 必须 And this is the rule you need to remember. Okay? This is the rule you have to remember. 必须 plus a verb. Okay? 花费 is a verb to spend, right? 必须 plus a verb. And 必须 need a verb after it. So my example sentence is 必须花 is a verb. So we have to use the first 必须 okay? 必须花 because 花 is a verb. Okay? Must spend. And the 必须 itself is a verb. You cannot use to verb here, right? So 必须 itself is a verb already. Okay? So we use 第一个必须 Understand? 好，没有关系啦，让你们失望，不会的哦，不会。好，各位同学 So remember, we use the first 必须 then plus a verb. Okay? The verb is very important. Okay? The verb is very important. Okay? 哇，好像有一点难，对不对？好啦，老师再给你一题好了啦。One more question to make sure you understand everything, okay? I'll give you one more test, one more quiz. 来，必须 or 必须 This is the last question. 最后一题了。Which 必须 is correct? Which 必须 is correct? Hello, 英华你好。这本书是上课所必须的。Which 必须 is correct? 这本书 this book. 这本书是上课所必须的。Which 必须 is correct? And I can remind you, 上课 is an occasion, right? A certain occasion. So you need to have something on certain occasion. Okay, this is the clue. You need something on certain occasion. Then we use which 必须 here. 这本书啊，是上课所必须的。Which one is correct? 好，你们都选第二个必须，赛琳第二个，然后 Live a Dog 第二个 ，Lina 第二个，孟科第二个，没有错，我们答案是第二个必须。上课所 You need to have this book during class. This book is what you need. And 上课 is a certain occasion. So we use the second 必须。The second 必须。Okay? You need to have this book. Okay. 好，懂吗？好，那各位同学，如果你觉得有一点不懂啊，没关系哦，我们慢慢来学习。这两个词不要说你们了 ，Even native speakers confuse the two 必须。Seriously, even we native speakers confuse them a lot. So don't worry, even we native speakers make the same mistakes. So don't worry, okay? 好，那各位同学，我们时间到了哦。那这个希望你们喜欢今天的课程。今天太晚了啊，来，请帮老师按赞哦。那我们明天继续上课，明天要上 New HSK Level 6，OK？所以我们明天见了 ，See you tomorrow。那也谢谢各位同学，有的同学捐款给老师，谢谢；有的同学帮老师按赞，谢谢各位同学。那今天理查老师啊，真的是so tired today. I'm really tired today. I need to take a rest. 老师需要休息一下了哦，老师好累哦，老师今天想早一点睡觉了哦。那我们明天继续上课吧。See you tomorrow. 明天见，拜拜。